teşekkür ederim. Aslında işin özü şu, matematik hayatın her alanında deneyimlenmeli ve bunu yaparken de çocuk yaşta yapmak lazım ki farkına varmadan matematik dilini de öğrenebilirsiniz. 4 tane oldu. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de biz bunu kontrol edelim. Eldivenlerimizle. Bu aynı işlemi biz ellerimizle kontrol ediyoruz. Evet. Erdinç hepsini açmışsın. Sayarak çıkartabiliriz. Çıkardım 4 tane. 4 tane. Şöyle 1, 2, 3 oldu bu. Ay oradan değil sanki parmağım. Şuradan mı çıkıyor? Bu ne? Artı mı eksi mi? Yani. Ne yapıyorduk? Artırıyor muyuz, eksiltiyor muyuz? Artırıyor muyuz, eksiltiyor muyuz? Marketingde alışveriş yapanlar çene para ödemleri gerekiyor. Sekize geldi. Şimdi 3 tane geri. Gel. Muzaffer'e 3 tane yapmamız gerekiyor. Tamam bir tane. Sayalım bakalım. 1, 2, 3. Şimdi işlemimiz çok yavaştı. Hepsini mi yapacağız? 7 lira var. O zaman sen 3 tane kullanabilirsin. 3 tane sebze ya da meyve alabilirsin. Gel bakalım. Kaç liraymış son? Kaç lira var son?